Büük gagauzça-rusça sözlük akademiklän Todur Zanetlän hazırlandı hem Türkiya Respublikasının kultura hem turizma bakannıın, Türk işbirlii hem koordinaţiya agentstvosı başkannıın tarafından proekt olarak yardımnandı hem tiparlandı, nışannadı avtor. Proekt Türkiye Kultura Ministerliin hem TİKA başkannıın proekti. TİKA inandı bizi, verdi para ne kadar lääzım. İlktän biz plandaydı beş tom. Ama açan başladık işlemää, çıktı altı. Yaptık altı tom. Sondan da geldi ideya onu ettilär kutular içinä koymaa. Ani daalmasın deyni dä te, saa olsun TİKA, tekrar söleyim, saa olsun. Gagauziya radio televizionu kanalın müdürü Vasiliy Dermenci nışannadı, ani büük gagauzça-rusça sözlük yardım edecek uzmannara televideniyada gagauz dilini ilerletmää hem bu dili ekrannardan yaşayannara etiştirmää. GRT bu sözlüklärlän işleyecek, ani öteyä dooru gagauz dili ilerlesin. Taa çok insan işitsin gagauz dilini, taa çok insan lafetsin gagauz. Onun için sizä çok saa olunuz bu baaşış için. Sözlüün gagauz dilindä kurulmasında baş nasaatçıykası Todur Zanetin anası İvanna Dmitriyevna Zanet oldu. Altı tomnuk büük gagauzça-rusça sözlüünä 56 bindän zeedä laf, termin hem deyim girdi. Sözlüü düzeltmäk işlerini Elena Karamet hem Natalya Kivel gerçekledilär. Kaabın dizaynını hem mezanpaj işlerini Marina Dimitriu yaptı. Sözlüktä iki dildä 2 milyon 138 bin laftan zeedä bulunêr, nışannadı avtor. Bu bir sözlük, altı tom. Altı tom. 4500 sayfa, 2 milyon 200 bin laf toplam gagauz hem rus. Ama gagauz dilinin 56 bin laf. 56. Demesinnär, ani bizdä yokmuş. Bizim dilimiz pek zengin hem pek geniş. Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyanın haber redaktoru Tatyana Stavilova nışannadı, ani bu sözlük pek lääzımnı GRT çalışannarın hergünkü işindä. Födor İvanıç, çok saa olasınız. Ölä bir şaşılacek iş bana deyni, bütün kompaniyamıza deyni, çünkü var çok sözlük, ama bölä sözlük ilk sefer görerim. Bölä zengin bir baaşış, bölä zengin bir sözlük. Bän sayêrım, ani bizä deyni bu pek yardım edecek bizim işimizdä, çünkü herzaman başımızdan çıkarardık, herbir lafı düşünärdik, nicä onu sölemää, nicä onu yapmaa. Bendän bir büük saa ol deerim. Büük gagauzça-rusça sözlüün herbir tomun tirajı 1000 kiyat kurdu. Kısa zamanda sözlüün ofiţial prezentaţiyası da geçirilecek. Sözlük bütün Gagauziyaya, üüretmäk kuruluşlarına, gagauz dili üüredicilerinä, terbiedicilerä, bibliotekalara, kultura insannarına hem bilgiçlerä verilecek. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.